mamamu teman-teman Ngomong apa sih Tom-Tom? Mama nggak dengar. Buka dulu itu cucunya, sini mama pegang. Aduh, dia ngomong apa ini teman-teman? Oh, sini dulu, mama pegang dulu. Mau tidur tempat kakak Yuta? Oh, tapi kamu izin dulu lah sama nenek. Mama nggak tahu Tom-Tom, nanti nenek nggak izinin. Oh sama nenek mana ya? Nenek di dalam kamarnya Tom-Tom. Nenek mungkin mau bobok lagi Tom-Tom. Oke. Ya udah, kamu ke kamar nenek ya. Oke. Oke Tom-Tom, mama mau taruh botol susu Tom-Tom dulu. Nenek, boleh aku nginap di rumah kakak Yuta? Hah? Mau nginep di rumah Yuta? Janganlah Tom-Tom, karena dengar nenek dulu Tom-Tom. Dengar dulu, karena sekarang musim harimau jadi-jadian Tom-Tom. Alamak, udah aku sama mama. Iya, kamu nggak boleh pergi-pergi dulu keluar. Hah, dengar tuh Tom-Tom kata nenek, lagi musim harimau jadi-jadian nenek. Iya, kata orang. Sekarang musim harimau jadi-jadian, jadi anak-anak nggak boleh keluar dulu. Oh, aduh, takut juga mama ini Tom-Tom. Kalau aku gak takut walaupun aku masih bayi. Kenapa kamu nggak takut Tom-Tom? Nanti kamu dihap loh. Aku malah senang. Hah? Masuk dalam perut harimau? Mah, suara apa itu, Mah? Hah? Suara apa itu, Nek? Kayak bunyi suara harimau. Aku suka. Hah? Pintu kita udah ditutup belum ya? Kayaknya dia di depan pintu kita itu. Ini betul harimau jadi-jadian atau orang ini Tom-Tom? Kok bisa ketok pintu pula? Tunggu ya, mama Siapa buka. tahu itu cakar. Cakar? Kita tengok dulu. Jangan dibuka, nanti udah ke dalam. Hah? Tapi ini seperti orang ini Tom-Tom, bunyi ketokannya. Apakah ini orang? Enggak mungkin, kan udah dengar suaranya. Hah? Teman-teman dengar nggak? Coba mama buka dulu. Jangan. Tom, mana Tom sama nenek? Aku juga kabur. Kemana? Kabur kemana? Waduh, kemana mereka teman-teman? Nenek, mana nenek? Aduh, mana? Tom-Tom, kamu sembunyi di kamarmu ya Tom-Tom? Enggak, aku di Thailand. Oh, bohong ya, itu kepala nenek udah nampak itu. Aku takut sekali harimau jadi-jadian. Iya, tapi itu bunyi ketokan pintu orang loh nenek. Siapa tahu Yuta kesini. Enggak, masa Yuta yang jadi nginap di sini. Nanti dia ngompol. Jadi kamu udah buka pintunya? Udah nenek. Waduh, bahaya itu kamu ambil Al-Quran di kamarmu. Biar harimau jadi-jadiannya pergi. Hah? Itu betul harimau jadi-jadian, Nek? Iya, kamu nggak percaya sih. Waduh, teman-teman. Mama salah buka pintu pula ini, Tom-Tom. Aduh, seremnya. Aduh, maaf nenek. Tunggu ya, aku ambil dulu. Tunggu, mama mau ambil Al-Quran dulu teman-teman. Mama mau usir harimaunya dengan Al-Quran ini. Takut. Tunggu ya Tom-Tom. Mama juga takut ini Tom-Tom. Nanti mama dihap. Iya, mama takut dihap pula ini. Tom-Tom, kamu mau temani mama nggak? Enggak. Waduh, pintu udah kebuka ini teman-teman. Aduh, mana nih teman-teman? Mama harus buka sendiri nih Tom-Tom. Enggak. Aduh, Harus. mama buka dulu. Pintunya udah kebuka ini. Aduh, siapa ya? Hah, suaranya teman-teman dengar nggak? Nggak ada lagi ya? Aduh, sembunyi sini ah. Sembunyi sini. Aduh, apa ya? Suara apa itu? Aduh. Coba mama bacakan dulu surat ayat kursi ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatu wala naum lahum. Kucing Tom-Tom. Kucingnya si Yuta Tom-Tom. Aduh, kenapa dia bisa kabur ke sini ya? Apa dia kelaparan? Waduh, kamu rupanya ya, Cing.
Mama sampai Mami, cemas. apa? Iya, ini mau dipelihara kayaknya ini Tom-Tom. Waduh, bisa sampai ke sini dia teman-teman. Mama taruh dulu Al-Quran Mama nih Tom-Tom. Rupanya cuman kucing si Yuta. Sampai kita sembunyi ya kan, Nek? Iya Tom-Tom. Waduh teman-teman, Mama taruh dulu ya. Sampai habis nafas Mama teman-teman. Gara-gara meong. Semua rumah ini menegangkan isinya. Tom. Apa? Wow, udah duduk saja kalian bertiga ya. Bertiga kan kami berdua. Oh, sama kucing. Iya, ini kucingnya si Yuta ini. Namanya siapa ini Tom-Tom? Namanya Ucil. Ucil? Hah, Ucil namanya Tom-Tom, kok kamu tahu? Waduh, Dikasih tahu kakek Yuta. siapa itu ya Tom-Tom? Tunggu Mama tengok dulu. Waalaikumsalam. Kayaknya suaranya suara Yuta ini Tom-Tom. Waalaikumsalam Bu. Tom-Tom. Bu, Ya Yuta. aduh aku padahal mau tidur, Bu. Jadi gini, Bu. Kenapa kucing nggak warna hitam sama putih? Oh, itu kucing kamu. Itu ada sama nenek sama si Tom-Tom itu di dalam Yuta. Ucil, sini. Ayo sama Om. Om pula. Iyalah, kan saya apa namanya babu dia. Oh, ya udah dijaga kucingnya baik-baik Yuta, dikandangin. Iya, dasar kamu yang Ucil. Oke, dadah Yuta. Dadah. Jangan lupa buat tangkap tikus. Tom, Mama mau kunci pintu kita lagi Tom-Tom biar nggak masuk kucing Yuta lagi nih Tom-Tom. Ya udah mah aku ngantuk mah. Oh, Tom-Tom mau bobok dulu. Oke deh Tom-Tom. Si Tom-Tom udah ngantuk teman-teman. Kita kunci dulu pintu ini. Biar kucingnya Yuta nggak datang lagi. Oke teman-teman, sekian dulu ya video hari ini. Jangan lupa di like, subscribe, dan Komen. dadah.